কামনা দংনা খাখয়া বায়াব song o কয়েকদিন ভিডিও খাইজে ngi chokha kisa sori rok khamjani bagai ge tini kisa thanda nobar janai bagai jai bagano phaijak bagano kisa phaimani samung khaimani samung khairi tono ge ko nugui mangkha na ani ukologo bagan ge mono hogo ge abo hogoi painai ko yang phaising hogbaika ge yang phaising hogoi nai tabuk borang ko borong tabuk pukiri abo sap khai tongo khorong nei baba nai ko tongmani ge tini tiasa live ma phai pio ka live phai je baloka dui sapta rok ngkhana amon bagai ge bagano to thanda nobar ge jara subscribe khaije kunke subscribe khainari tabungno ge like comment tei share khaithani ge norong bahai ingjak ani video rules khaimani ge bayal songdong kisa comment khainai saimana ge belanya tungkha tini tini ni date ngkha tini 27 tarik angka norong khana video nugui manai khana kaisa rules khainai reaction kaisa khainai video belai khano reaction abo interesting reaction ngai khana angka nogobo karen rok kwrwi abo bagai tungphalamani bagai bagano phaina nobar chai tongkha Dilip bank thangka ko phaimani Dilip tabuk phaimala tabuk phaikya rok bo haino krabe mani o watui bisi phaiman bagi jangkha ga samni samni ang rubber blade krai kisa sadi kisa komeno pura rubber blade krai mani ga iko dolok nahari pura gilama pukri ko pukri raba rubber blade pura ses puruk dang kata mo rubber blade ko iya ke tongo Dilip ko yang ke hadu bai bimol borong ke sap khai tonglo yo saito tau baji tongo 12টা 20 ingke tabung maisa sinai maisa nani time bong kabong na tabung mai mungko maisa ri sinai ingke bong ni bagai mangsa rok songkha mangsa mojeng ketai chakhoi bong na tini thaske chari rok sinai o lebar rok no muya chakhoi bagai songkha angke tai tui bottle hi mon bagai kasa kwkrek tubukha
belai kheno bagano go thanda ngui dongo sorry rok tam no hingga ang utau sarapsa samukhannya baik sa ang dat tu dagi ko da berajak da sini hingga tau mo kisa sap khanya mairok sagana mairok bong na sari nani hingga bong ni bagai tini item songka mangso hingga tai muya sakai hingga tai tok bahan tok tui sari pot bong ni bagai mui samuk khanya dong ni bagai borong berlai leng jaka apa ni bagai hingga mo tini pura hok baile koron থেকে গুড়াই pura tahun sapung nangnai hingga jara video sajai tongnai rong kena rong subscribe kisa khaji bayar song hingga jara subscribe khaji kongke subscribe khaina di hingga tai like comment tai share khaji nongni dolong no nongni friend rong no norong share khaji norong jara se video sajai tong hingga video no ang reaction khaimani orang sajai tong hingga samni reaction khanjai norong aboni comment khai saimano samano reaction khainai hingga tam bukti video selamnai norong kisa comment khainai sari bayar song ke sapta fainai ang sapta live wasa fainai delete faima galak sasuk samai rokre ke sapta wasa fainai bagai ang sesta khainai ke norong bai kok salanya Kaya ko bro tik sa tong ko satong utung katini bet bai satong tung songa ke bayar song tini bagai asam sene live ke bisi সময় ke tabo maisa gana tau diboni baji toka sara 12টা একটা tam nai tongka gaban bagai mairok sai bongna sari mai sari gana ke tini bagai asam senai live ke next live ang nong tisa ang sanai live ko bodino phainai ke nong nang video khainai sanai ke nong apuru ang wai kok sai manai ke subscribe khaije kongke subscribe khainadi ke tini bagai asam nong senai video